Wel, dyma ni eto yn yr cab Cyffesu. Dasgau'r tractor. Un o'n i'n dedio fwy na'n byd, dwi'n meddwl. Cos oedd o'n involfio bagio trelar. Diolch mor hawdd am yn edrych adre yma gyda iawn. Carys tractor sy'n gadael fi lawr. Nes i'n llawer o lanast, dipyn bach o draffarth dod allan o'r gorlan fach. Sa'n meddwl wedi torri dim byd, wedi bwrw gat, ond... Na fe. Pan mae rhywun cael ei head to head fel la, mae rhywun yn trio'i ora i fod ar y blaen ni. Ras, dau yn erbyn ei gilydd. O'n i cadw'r llygad ar is yn pryd, diawl bach, meiddodd e fi. Ci defed, twpre wedyn. Shambles llwyr. Ydyn, na, ni reit chyfft o'r hen gi chwarae teg iddo fo. Ond a taran dryan, acwy mawr mi nath o dda. Taran mewn y ffer ni. Sia taran yn ei dîne. Felly di bach o control ar ci wedyn yn... Anna fe wedyn, ffili sy'n neud dim lot o fe wedyn. Dwi'n meddwl ges i hwyl golew, o'n i'n meddwl bod fi di... Ia, methu'r gatia, ond dwi'n meddwl gorlanu nhw'n cyfri gobeithio. Dwi'n meddwl bod i'n mynd reit dda, ond i bai am yr corlanu. Cer a cer. Yn ddau mynd o beth ni. Dwi wedi cael y profiad cyntaf yn y tolc trafod. Fi'n grac. Grac. Ges i'n hamol bach hwnna. Mae mwy i ffarmon a dyla ffon bigel a gweiddi'r ci chi fod, os. Dwi'n gwybod bod nhw'n siomedig yna. Ond mi'n siomedig yna fi fy hun hefyd. Dod i'r diarddel wan. Mae Molly'n troi fel washing machine. A mae'n nerfsi yn bob man. Pob lwc i bawb. Yn ei beth sy'n ei ddweud.